Baik, salam sejahtera kepada semua pelajar-pelajar sekalian. Kali ini kita akan belajar tentang sistem urinari ataupun sistem perkumuhan um, pembuangan air kencing. Jadi dalam unit kali ini kita akan belajar tentang anatomi dan fisiologi ginjal ataupun buah pinggang dan juga cara-cara pembentukan air kencing. Jadi bab ini adalah terdapat dalam bab 13 untuk pelajar tingkatan 4 KSSM dan bab 3 untuk pelajar tingkatan 5 KBSM. Baik, sistem urinari memainkan peran penting dalam homeostasis ya. Jadi terdiri daripada ginjal ataupun buah pinggang, ureter, pundi kencing dan uretra. Fungsi ginjal ialah untuk yang pertama untuk perkumuhan, yaitu menyingkirkan bahan kumuh bernitrogen seperti urea, asid urik, amonia dan kreatinina. Okay. Dan kedua ialah pengosmo kawal aturan, yaitu mengawal tekanan osmosis dalam darah dengan cara mengawal atur isi padu bendalir badan, mengawal tekanan osmosis darah, yaitu kepekatan bahan terlarut dan isi padu darah serta bendalir badan, kepekatan ion dalam bendalir badan, dan kandungan elektrolit dan pH darah serta bendalir badan. Baik, struktur dan fungsi ginjal. Jadi ginjal ini ataupun buah pinggang terletak di bahagian dorsal, rongga, abdomen, maksudnya di bahagian bawah. Jadi jika kita buat keratan rentas ginjal, kita akan dapati ginjal terdiri daripada korteks dan medula. Lepas ini kita akan tengok macam mana struktur ginjal yang sebenar. Pelvis adalah tempat pengumpulan air kencing di dalam ginjal. Arteri renal mengangkut darah beroksigen ke ginjal. Arteri renal ini bercabang daripada aorta. Dan vena ginjal mengangkut darah terdioksigen dari ginjal, ya, dari ginjal, dan akan bercantum dengan vena cava bawah, ya. Air kencing dialirkan ke pundi kencing melalui ureter. Jadi laluan air kencing secara ringkas ialah daripada pelvis ke ureter, ke pundi kencing dan ke uretra. Baik, ini adalah struktur ginjal ya, yang utama yaitu medula, korteks dan pelvis. Korteks ialah bahagian luar ginjal, medula ialah bahagian tengah. Jika kita lihat betul-betul, medula ini dia ada bentuk piramid ya, bentuk piramid dan ada garisan ataupun striation. Dan korteks dan medula ini kaya dengan jaringan kapilari darah. Seterusnya ada di ruangan tengah ya, adalah pelvis. Pelvis ialah tempat pengumpulan hasil ultraturasan ataupun air kencing yang telah dihasilkan oleh ginjal ya. Baik, jika kita lihat di sini keratan rentas untuk korteks dan medula, kita akan dapati bahwa ada unit yang lebih halus yang dinamakan sebagai nefron. Nefron. Jadi nefron ini terdapat di dalam korteks dan juga dalam medula. Baik, kita teruskan lagi dengan struktur dan fungsi ginjal. Seperti mana yang saya sudah terangkan tadi, setiap ginjal mempunyai berjuta-juta unit nefron. Jadi nefron ini terdiri daripada kapsul Bowman, glomerulus, dan tubul renal. Oke, Anda kena ingat kapsul Bowman, glomerulus, dan tubul renal. Baik, kita akan pergi kepada kapsul Bowman. Kapsul Bowman ini berbentuk cawan dan mengandungi gumpalan kapilari darah yang disebut glomerulus. Jadi glomerulus ini sebenarnya adalah arteriol darah yang bercabang-cabang. Jadi sebenarnya arterial afferent yang masuk ke dalam glomerulus akan bercabang-cabang dan akan keluar sebagai arterial efferent. Oke, ingat E untuk exit ataupun keluar. Seterusnya tubul renal terdiri daripada tubul berlingkar proksimal, liku Henle yang berbentuk U, dan tubul berlingkar distal. Akhirnya tubul berlingkar distal disambung ke duktus pengumpul dan duktus pengumpul akan bersambung seterusnya dengan ureter. Jadi sambungan bagi tubul renal ialah bermula daripada tubul berlingkar proksimal ke liku Henle, ke tubul berlingkar distal, ke duktus pengumpul dan seterusnya ke ureter. Baik, ini adalah contoh nefron yang telah diilustrasikan ya. So, seperti yang kamu boleh nampak,
kapsul Bowman ataupun kapsul glomerula ini adalah berbentuk cawan, dan di tengah-tengah dia adalah arteriole afferent yang masuk dan membuat gumpalan, dia berlingkar-lingkar dan akan keluar sebagai arteriole efferent. Dan seterusnya kapsul Bowman ini akan bersambung dengan tubul berlingkar proksimal dan ke liku Henle, dan seterusnya menjadi tubul berlingkar distal dan bersambung dengan ductus pengumpul. Baik, di setiap permukaan tubul berlingkar distal, liku Henle dan tubul berlingkar proksimal ini terdapat jaringan-jaringan kapilari darah ya, yang mempunyai fungsi-fungsi sendiri untuk menyerap semula bahan-bahan tertentu yang akan kita bincangkan nanti dalam proses pembentukan air kencing. Baik, ini adalah lebih mendalam tentang struktur glomerulus kepada yang belum dapat memahami. Jadi arteriole afferent akan masuk ke dalam dan bercabang-cabang menjadi arteriole efferent yang diameternya lebih kecil. Oke, dan kapsul Bowman ini adalah berbentuk cawan. Jadi, perbezaan diameter antara arteriole afferent dan efferent menghasilkan tekanan hidrostatik yang berbeda. Akibatnya, berlakunya ultraturasan. Baik, sekarang kita akan bincang tentang pembentukan air kencing. Pembentukan air kencing terbagi kepada 3 bahagian, yaitu yang pertama ultraturasan, yang kedua ialah penyerapan semula, dan yang ketiga ialah rembesan. Semasa proses ultraturasan, darah yang masuk ke glomerulus bertekanan hidrostatik tinggi karena diameter arteriole afferent lebih besar daripada arteriole efferent. Jadi, seperti yang saya terangkan tadi, perbedaan tekanan akan menyebabkan berlakunya proses ultraturasan. Benda alir yang keluar dinamakan sebagai hasil turasan glomerulus meresap masuk melalui dinding kapilari glomerulus ke rongga kapsul Bowman. Jadi, di rongga kapsul Bowman, benda alir itu akan terus bergerak ke tubul renal. Baik, jadi hasil turasan glomerulus mempunyai komposisi bahan yang sama seperti plasma darah. Bezanya, dia tiada sel darah merah, platelet, dan protein plasma, karena bahan-bahan ini terlalu besar untuk dituras melalui glomerulus. Baik, proses yang kedua berlaku ialah penyerapan semula dan berlaku di sepanjang tubul renal ya. Oke, jadi tubul berlingkar proksimal, pada tubul berlingkar proksimal 65% air diserap semula, 100% glukosa dan asid amino diserap melalui pengangkutan aktif, ion natrium dipump secara aktif ke dalam kapilari darah, dan ion potasium meresap secara pasif juga ya. Di liku Henle, air diserap secara osmosis dan ion diserap secara pengangkutan aktif. Ion natrium diserap secara pengangkutan aktif. Dan di tubul berlingkar distal, air dan garam diserap semula. Tetapi di sini dia adalah menarik karena bergantung kepada kandungan air dan garam dalam darah. Dan seperti yang saya terangkan dalam proses homeostasis, peranan hormon di tubul berlingkar distal ini adalah peka kepada hormon antidiuresis dan aldosteron. Seterusnya proses rembesan. Proses rembesan ialah proses perembesan bahan buangan dalam darah yang tidak dituras pada awalnya ke dalam tubul renal. Jadi dia akan buang ya. Jadi berlaku di setiap tubul renal, tetapi paling aktif di tubul berlingkar distal. Jadi proses perembesan ini berlaku secara resapan dan pengangkutan aktif. Oke, ingatlah rembesan ialah kita buang barang kita ingin membuang bahan-bahan yang tidak diperlukan seperti ion hidrogen, ion amonium, urea, kreatinina, bahan toksik, dada, unsur suri, dan pigmen empedu. Jadi daripada tubul pengumpul, air kencing yang telah dijalan tadi disalurkan ke pelvis ya, dan seterusnya masuk ke ureter. Jadi proses rembesan ini membantu mengawal atur aras ion darah dan membuang bahan-bahan toksik ya, yang berbahaya. Baik, seterusnya saya akan terangkan tentang mekanisme pengosmo kawal aturan. Oke, jadi apabila tekanan osmosis darah normal, badan berada dalam keadaan keseimbangan. Tetapi apabila seseorang itu minum terlalu banyak air, tekanan osmosis darah akan menurun di bawah normal. Karena
terdapat banyak molekul air ya. Jadi akibatnya osmoreseptor kurang dirangsang di hipotalamus, menyebabkan kelenjar pituitari kurang dirangsang, akibatnya kurang antidiuresis dirembes, dan kelenjar adrenal dirangsang untuk merembes hormon aldosteron, akibatnya lebih banyak garam diserap. Jadi apabila kurang air diserap semula, akibat antidiuresis yang sedikit, dan lebih banyak garam diserap semula, aldosteron banyak, banyak air yang akan keluar melalui air kencing. Jadi akibatnya tekanan osmosis akan kembali kepada normal. Seterusnya, apabila seorang itu kehilangan terlalu banyak air, tekanan osmosis darah akan meningkat dan osmoreseptor di hipotalamus akan dirangsang. Ini akan menyebabkan kelenjar pituitari merembeskan banyak hormon antidiuresis dan akan menyebabkan penyerapan air semula dengan banyak di tubul pengumpul distal, tubul berlingkar distal. Selain daripada itu, kelenjar adrenal kurang dirangsang untuk merembeskan hormon aldosteron, jadi garam kurang diserap semula. Akibatnya kurang garam diserap semula karena aldosteron sedikit. Hal ini menyebabkan isi padu air kencing yang dihasilkan adalah sedikit, dan akibatnya tekanan osmosis darah kembali ke normal. Jadi itu sahaja untuk mekanisme pengawal aturan, pengosmol aturan dan pembentukan air kencing dalam sistem urinari. Terima kasih karena menonton sesi pembelajaran pada hari ini, dan jika ia membantu Anda, please like, share, dan subscribe. Sekian, terima kasih dan selamat maju jaya.